vajî, gorê zerrê ma zafî nîyo. Ama sifte sey yo nuqta, sey yo pindik biz yo gom atiş, eştiş o Antalya zaf tarîx yo muhîm est. Aw zonawo inê fom ken. Tabî kî şima zon kî, yanî ma jo mileta xeylek yo mileta. Tey vonê 6 milyon Zaza estî, tey vonê 8 milyon estî. Zazay xwu zî vonê ma 15 milyon ê. La ma çi beno wa bibê? Yanî heqê înson nê aw ku ti yo kesî, di kesî, 10 kesî, 20 kesî. Ti yo înson bi zî heqê tu esto. Heq 6 milyon Zaza zî esto, 8 milyon Zaza zî esto, 15 milyon Zaza zî esto. Zon xwu, îtîqat xwu inê welat id bicûy. Qise bi qalon qijon xwu pîya vajêro. O ina dewlet iz ma bîyeş xwu don, her çî xwu don a dewlet, ma her kar û gure xizmetî kên. Lazim a yo ruej ro zon ma bik zon perwerdî, eğitim. Ez ka heqê vate û şîîr, edebîyat, Zaza, şima çi von vaj, Ko Berz dona ey. Ko Berz sey namê xwu heqetêne kî Ko Berz o. Aw bi xwu xerîbê zonê dadî xwu cuyeno. Bi desan kitaban de kemê emegê xwu esto. Bi desan kitabî de zî hema programê ci sey ma vajî komputero de hazirê xwu esta. Ama ma inî pêrî zî bê sponsorî, bê waharî. Eka yo milet hetonê ke xwu bi xwu ra hes mekerê, xwu bi xwu mîyarê pêser, ço eynî nonê pêser. Bo mesela ez jo Zaza ya, jo mango xêr kena, gurîyena, mi ehend eşkê ardê pêser. Ama sebê mi, seba ez vajî ina roj ma 10,000 Zaza îtya de. Ço wa xelet fom mekirê. Ene yo guro ki zaf, zaf, zaf qîmetlî yo. Eka mesela beraşê her kes şeno dans keno, beraşê her kes şeno xwu erzeno wi, zonê ma ma vonê. Ama îtya îtîqat ma est, îtya rojê ma esta, tarîxê ma na roj a, gaxanê ma ya, roşanê ma ya. Ena rojê ma çinê se, dêma ke ma xwu ra zaf bîyê xerîb. A semedê ke embazê ke îtya xwu ra xerîb nîyê, xwu sirasnenê, xwu nasênê. Şima xeyr amê. Ko Berz, keremê, bê ser sanê, mîkrofonê to, koyê ma, vatê xwu vaje, şarê xwu ma rê biwane, vatê xwu ma rê vaje. Ti xeyr amê, bi hurmet amê, ser û çimon ser amê, Swêd ra hetonê îtya. Şima heme xeyr ameyê. Gaxanê şima bimbarek bo, fîraz bo. Ka verê heme çî wazena çîyê vaja. Nika ma tim vanê, ma tim vanê ka ma yê asîmle benê, ma yê vinî benê, ma yê wina benê. Nika jew raşteyêda ma esta. Kalik û pîrikanê ma ma rê mîrasê verda, eno ziwan ma îna ra misayê. Ama çi heyf, ma nêşa, ma nêşa qeçandê xo rê çîyê mîrasê verdê. Wa vajê ke winî nîyo. Yanî ma qeçanê xo sûcdar kenê, gencanê xo sûcdar kenê. Qe sûcê ma çinî yo, qe gunayê ma çinî yo. Guna heme ê ma yo, ma nêşa çîyê bidê înan. Ez bi namedê xo ya, bi namedê Koyo Berz ya gencandê ma ra uzrê xo wazena. Ma nêşa çîyê bidê înan. Vanê ma înan sûcdar jî nêkenê. Ziwan û kultur sinasnameyê şaran o. Şaro ke ziwan û kulturê ci çinê bo, o nêşeno şar bo. Na raşteyên a. Nika wexto ke ma vajê, ma vanê ma wina yê, şar vano çiçê şima esto? Ez 1986an de şiya Îsweç. Şiya nêşiya, mi bi dest zazakî kerd. Mi herfê, risteyê, qiseyê zazakî nêdîbî. Îşte, na xumxum a. Mi qandê nay 52 teney kasetî kerdî pirrî. Mi goşdarîya înan kerd, telafuz çiçî dano. Mi xwu rê alfabe vete. Mi dest bi nuştene kerde. Nê wirna kitabî Kultur Bakanlığıyê Îsveçî çap kerdê. Kutubxanandê ci de, unîversîtandê ci de, heme cadê ci de estê. Mi di serda 1996an de Îsveç de şiir birincilik, yanî jewemîn, ödulê jewî girot. Şiir bi xwu mi zazakî nuşna. Bahdo embazanê kurdan va mi açarna kurdî. Öğretmenê Mustafa Sönmez ey açarna tirkî. Mi bi serran a 20 kîlo çî çante mi de bî, mi cayê unîversîteyê înan nêverda ez dekewta de. Cayê qurumê de ci mi nêverda. To kamcî sî hewadayê, bin ra o ki vijyayê, ya kokê ci zaza bi xo kurdî yê ya ê bînî. Verê to vatê ki zazay kurd ê. Mi no şikir Îsveç de. Mi gencandê înan rê semînerî day. Şîîrê mi açarnaya 20-30 tene. O şîîro ki birincilik ödülî mi girot jî akademîyan, kilîsan û beledîye organîze kerdbi. Heme şaran ra, Îsveçya ra însanî estîbî. Mi uca de girot. 1997an de roja Birleşmiş Milletler de fina sifteyêne jewdo xerîb dawetê qisekerdene kerd. Mi him ci rê qisey kerdî, him jî mi şîîrê de xwu înan rê wend. Yanê kes biwazo, keşeno. Ma biwaştê, ma şayê qeçandê xo rê mîrasê verdê. Ama ma nêşa. Yanê bi raştey nêwazena qisanê xo vêşî derg kera, şima heme zanê. En fina en sifteyêne ez dawetê veyvê kitabanê ma Îlhamî bîya, 95. Wa heta wexto kesî nêzanayê ez bîya zazacî, vatê kurd o. We jew kurd ve kurd ez dawet kerda. Ama embazan ra mi ra pers kerd, ez bîya meymanê Ezîz Bahsericî. Ey di finî ez kerdaya ma, va kî ti do çiçî vajê, mi va ti do uca goşdarey bikerê. Fina sifteyên de uca de mi va, wa dinya baş nawo. Ez ne wazena peyê tirkan ba, şey, eskerê tirkan ba. Ne wazena peyê kurdan ba, ne wazena şemşêrê îranîyan ba, ne jî wazena istora kihêra ereban ba. Ez jew şar a, wa dinya ney wina bizano. Kesî rê şarey bi zembîla nîyameya war. Roja ki deyawo şar o, ama şareya xo bizano. Kitabê min ê Begê Dimilîyan çihar serrî Bakanlığê Tirkîye hemi nêda, musade nêda, tim pey de rişt. Mi tim rişt, mi tim rişt, netîce de Îstanbul de Tîj, Weşanxaneyê Tîjî çap kerd. Nika şima rê do vêşî derg nêkera, wextê şima nêgîra. Dest bi şîîran kera. Yanî wa her kes bizano, cografyayê esta. A cografya de şarê esto, ziwanê ê şarî esto. O şar, şarê Zazayan o, ziwanê ci jî Zazakî yo. Lehçe ziwanê nîyo. Dinya vanê na wina çin a. Yanî heqê kesî çin yo ma bero poça jewî kero. No şîîro ke de biwana, kitaba min a kole nêvara. Şîîr bi xwu jî kole nêva. Mi waşt ke kole nêba, ne dişmenî rê û ne jî kerdenandê înanê wehşetey rê. Qandê coy bi serrana mi xo ver da. Kerdenandê wehşetey, zulm û zordarey ver. Welat ra welat, sirgûn bîya û remaya, macîr bîya û geyraya. Mi waşt ke kole nêba, dolab û dûzanandê barbar û bêbextan rê, zalim û zulumkaran rê, nê semedan ver asî û qaşqûn bîya, kewta koy û keran, talan û wêran bîya û remaya welatandê xerîban. Mi waşt ke kole nêba, xo ver bida hember koledaran. No kar û na xoverdayene ver kewta tordê zaliman fek. Sirgûn sirgûnî ser bîya, tepêşîyaya û erzîya zîndanan. Ray heme mi ver amey girotene, pergelê mi bi vila. Bê war û bê ca menda. Nê rewşî ver, nê wehzî ver kolan bi kolan geyraya. Welat bi welat remaya. Qandê ke zaliman ver bireya. Mi koç kerd û bîya macîrê mabêndê diwêran. Mi waşt ke kole nêba, destandê neyar û zaliman, faşîst û şuvenîstan bin de heta peynîda umrdê xo nênala. Cora mi heme dost û embazî, sinasnayey û heskerdoxê xo jew bi jew, jû bi jû ca verday. Terkê may û pî, way û birayan, war û welatê xo kerd û ameya dûr û xerîbey. Mi waşt ke kole nêba. Labirê, labirê bizanê, nay bizanê derman û taqet nêmend. En bahdo soyin de xerîbey û sîstemandê înan rê mi mil rona û bîya kole. Bi eya jî nêmend, ser o, sergire, sergirikî ser o jî winî xo û benlixeyda xo ra, winî qerar deyabi ke qey lazim bi ke çaredê mi de amebi nuşnayene, zor a bîyayê jî. do biyameyê. Do biyameyê. Ya ez do biyameyê kiştene, yan jî mi do koletîni qebul bikerdê. Ya ez do kole bîyayê, yan jî bîyameyê bazar kerdene û bazardê bazar kerdene de bîyameyê rotene. Yanî ewro jî winî bîyo. Mi fahm bikerê, bizanê, bizanê na juwere. Destê ra dewrê destna. Yanî heta ke ez xo nêşinasna, nê jewî destî mi ra bivijya, mi dest ra bin kewa. Her kes vanê nay wina bizano. Destê ra dewrê destna kerdene. Netîce de peynî de winî jî bi zey nuştedê çarî. Na şîîre ka mi rê ödül dawo qezenc kerdene. Sifte ez o zazakîya ci biwana, bahdo kurdîya ci esta, bahdo tirkîya ci. Fikirêna. Fikirêna. Roc bi roc fikirêna. Û meraq kena. Bahdê temendê 50î qe merdim çiçî fikirêno? Heyatê xo yê amyayeyê ravey ya grafîkê heyatê xo, yan jî rocanê weşanê reng renginan. Mi ê heme sîya kerdî. Înan daha nêfikirêna. Posanayîşêdê min o zaf vayîn o bi qîmet estbi. Semedê mi û ê şardê mi. Serbestey, xoserbîyayeney û serdestey û destandê neyaran bin ra reyayene. Vijyayene fikirêna. Û înan pawena, posena. Semedê xo û ê şardê xo. Her tim wazena, geyrena, geyrena serbestey û serdestey, xoserbîyayeney û xodîyayeney. Mi posayê û umûd kerdê û tim bendê ci mendbîya. Labirê çimê ci korî bê û wirna lapandê mi kewê, nêverda û nêverdanê. Nêverdanê ez înan bivîna, xo dest fîna û bewnîra tamdê înan ra û boya înan banca û ci ra hes bikira, bikera, înan bisîna. Zey sênedê yarda xo, înan xo sênî serna û bi înana hewn kewa. Na zazakîya ci, newe kirdasîya ci, kurdîya ci. Difikirim. Difikirim. Roj bi roj difikirim û her meraq dikim. Piştî temenê 15, mirov qe çi difikire? Jiyana xwe ya dehatî an grafîka jiyana xwe? an jî rojên xweş yên bi reng û reng. Min ew hemû reş kirin. Êdî ez wan nafikirim. Hêviyek girîng heye ji bo min û ji bo gelê min. Azadî û serbestî û ji bin destê neyaran derketin û xelasbûnê difikirim û wan hêvî dikim. Ji bo wan, ji bo gel û welatê xwe digerim, digerim azadî û serbestiyê. Min hêvî dikir û bende mabûm, lê çav kor bin û dilepên min kevin, nehiştin, nedihiştin û nahêlin ez wan bibînim û tama wan binêrim. Bêhna wan bikişînim wek sînga yara xwe, wan di ser sînga xwe de. Newe jî tirkî ya ci. Düşünüyorum. Gün be gün düşünüyorum ve merak ediyorum. 15 yaştan sonra insan neyi düşünür? Geleceğini veya geleceğinin grafiğini mi? Yoksa renk renk güzel hayatı? Ben onların hepsini karaladım. Artık onları düşünmüyorum. Büyük bir umut var benim için. Geleceğim için özgürlük ve serbestlik. Ve kötülerin elinden kurtulmayı düşünüyor ve ümit ediyorum. Benim ve halkım için özgürlük ve serbestliği arıyorum. Ben ümit ediyor ve bekliyorum. Fakat gözleri kör olsun. Bırakma avuçlarımın içine düşsün. Bırakmadılar, bırakmıyorlar, bırakmazlar. Ben onları göreyim, onların tadına bakayım ve kokusunu içime çekeyim ve onlardan hoşlanayım. Sevgilimin göğsü gibi onları göğsümün üzerine koyayım. Fazla yok yani. Ne diyorsun? Gerçi bir Şeyh Said'in Halkına Hitap adlı şiiri var. O da Dersim adlı kitabından vermişler. Seba ne? Ha. Hora înşallah. Esto. Ya, Şeyh Said ser esto. He, Şeyh Said ser esto. Hewn de mi Şêx Seîd dî. Winyaya azmînî ser a, hewran mîyan de, estorêda sipê ser o, merdimêdo nûrin o erdîş sipa asa. Vera koyandê welatê ma ya, çihar lingan ser estor dêbî rem ro, zeki biperno, winî ameyê. Çimandê ci ra nûr rijyayê, nûr varayê û vila bîyê welat û şardê ma ser. zerq û tîrandê rojî mîyan de bi lez û beza vera cêr, vera wardê bawkalan de bê aras û bê nefes girotene perrayê, perrayê û ameyê. Demo ke nezdî koyan bi, estora xo kerd siste, nerm nerm, hêdî hêdî war bi. Ame, ame û ame. Hetê war û welatê ma ya. Hetê dew û sûkandê ma ya. Hetê qewm û şardê ma ya. Virara ci akerdê, war bîyê. War bi, war bi, war bi û ame. Bi virara, virar akerdena war bi, ame û kewt. Kewt meydan û çarşidê Diyarbekirî mîyan. Xeylê çarşî mîyan ra û çorşmedê Diyarbekirî ra geyra. Bahdo, bahdo estora xo werzanê lingandê peynî ser, lingê ci erd ra açiqnay û pernê. Pernê birca berekta Diyarbekirî ser. O wext mi sinasna. Pîl û pîrê ma Şêx Seîd o. Finê hetê Xarpêtî ya, dimi hetê Pîranî ya, hetê Sêwrega, hetê canandê bînan û daha û daha. Winya, winya û winya. Vinde û zaf xorî ra, zerrîda xo mîyan ra axîye ant. A axîya ci bî gulbey hewran, welat û sûkandê ma sera vila bî û bî tewrdê hewran. Rî û çimandê ci ra nûr varayê û rijyayê. Vayê xerbî dayê erdişta ci ya sipê ro. A erdişa ci ci ser o vaydeyayê. Labirê zerey ci lanet werden ra pirr bi. Pîze û zerrîya ci ciz cizi kerdê, gef û lanet werden ver. Winya, winya û winya hetê welat û şardê xo ya. Bahdê winyayenda dûr û derge, estorda xo sera destê xo kerd berz û gişta xo ya şehadeti kerdi derg. Hetê şar û welatê xo ya. Wina veng kerd a mileta xo û va: Şarê mi, şarê welatê mi, şêr û keleşê mi, bewnîrê, bewnîrê mi ra û goştareya mi bikerê. Qe şima yê vernîya xo vînenê, fikirênê, ferq kenê û zanê? Şima, şima bol berey nêkewtê. Dawada xo rê wihêr vijyayene de. Labirê ez o vînena û ferq kena. Şima pey ra mendê û bol berey kewtê. Werzê! Werzê xo ser û finê çorşmey xo bewnîrê û bi çimandê xo ya bivînê. Bew, eşîrê ereban jî heme bî wahêrê dewlet û dezgan. Labirê şima yê hewna ca û herûnda xo de amorenê. Hewna destandê şaran bin dir ê û destandê înan bin di nadenê. Şima zanê, demo rew yeno û ravêreno. Serrî yê dîndeyênê û zey awa şinê. Ziwanê ma yo destan bin di naleno, asîmle beno û pede şino. Kultur, edet, tore û folklorê ma yo talan û wêran beno. Heme çiyê ma yo lingan ver şino. Vanê şima werzê xo ser, dest û doşîyan pêdê. Heme pîya jew bê û nêverdê. Werzê şarê ma Dimilî-Zazayan, werzê pay, werzê dest û lingan ser. Warê hewldayeni û jewbîyayeni de sere hewadê û xo ver bidê. Jew bê ki şima quwet bê, quwet bê ki şima bişê welat û şarê xo destandê neyaran bin ra vecê, bireynê û serbest kerê. Vecê, destandê neyaran bin ra vecê ki ma ci zey şarandê dinyay xoser, serbest û serdest bê. Heyatêdo weş û bi rûmet. Ma heqê ma jî çin yo, nîyo? Ma jî zey ê bînan a serbest emir bikerê û heyat biramê. Îşte pîl û pîrê ma Şêx Seîdî şardê ma rê wina vatê. Qisey xo qedînay, fina hetê azmîn ya peyser, istora xo pernê û çiman vera vinî bi. Hol bîya xo ser. Hol bîya xo ser ke çiyê çin yo. Ti nêvanê hewno mi dîyo. Tay qiseyêk tîya de, belkî tayna nêzanê, zeke, gibi, olası, sanki, galiba. Zeke biperno, yani uçurur gibi. Dêvî rem ro, koşturuyordu. Varayê, yağıyordu. Lez û bez, alelacele, Tirkîyê ci. Bêaras, ara vermeden. Aras, soluk alma, dinlenme, ara verme. Bênefes, buradaki anlamı soluk almadan, dinlemeden. War bi, aşağı indi, dağdan veya herhangi bir yerden. Dew zaten şima zanê köy. Hetê, taraf, şar, halk, virare, kucak. Xeylê, epey, lingê ci erd ra açiqnay û pernê. Yani ayakları yerde kaldırıp uçurdu. Bimanê war û weşey de. Zaf berxudar bo. Ko berz, ti weş û war, emir derg.